Merhaba değerli izleyiciler. Kozmoloji serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün evrenin doğuşunun ve onun sonsuz yaratılış potansiyelinin rehberliğinde kozmosta bir yolculuğa çıkıyoruz. Hikayemiz varoluşun başlangıcında, yani büyük patlamada, evrenin hayal edilemeyecek kadar yoğun ve sıcak olduğu, uzay zaman dokusunun ortaya çıktığı bir saf enerji potası olduğu bir anda başlıyor. Evren genişledikçe soğumaya ve seyrelmeye başladı ve bir dizi dönüştürücü olaya zemin hazırladı. Simetri kırılmaları olarak bilinen bu geçişler, evrenin doğuşunda mevcut olan tekil kuvveti yavaş yavaş bugün tanıdığımız 4 temel kuvvete ayırdı. Elektromanyetik, zayıf nükleer, güçlü nükleer ve yerçekimi. Bu ilerlemedeki her adım, kozmik tarihte evrenin soğumasının, yeni yapıların ve olayların ortaya çıkmasına izin verdiği çok önemli bir anı işaret ediyordu. Genişleme ve soğumanın ardından evrenin temel bileşenleri ilk atom çekirdeğinde birleşmeye başladı ve gezegenlerin, yıldızların ve galaksilerin oluşumuna zemin hazırladı. Evrenin başlangıcındaki üstel genişleme dönemi olan enflasyon aşamasında şişme yalnızca manyetik tek kutupların azlığını değil, aynı zamanda kozmosun olağanüstü homojenliğini ve düzlüğünü de açıklamaktadır. Zira bu hızlı genişleme sırasında enerji ve madde dağılımı tek düze hale gelir ve başlangıçtaki düzensizlikleri ortadan kaldırır. Böylece evrene bugün gözlemlediğimiz pürüzsüz, düz bir genişlik kaldığı ileri sürülmektedir. Evrenin genişlemesi, Einstein'ın genel görelilik teorisinin alan denklemlerinden türetilen Friedmann denklemleri ile zarif bir şekilde açıklanmaktadır. İlk Friedmann denklemi burada özellikle önemlidir. Bu denklem, evrenin içerik ve geometrisinden nasıl etkilendiği ve zamanla nasıl genişleyip evrimleştiği konusundaki anlayışımızın temelini oluşturur. Enflasyon kavramı, evrenin yapısının göz açıp kapayıncaya kadar büyük değişikliklere uğrayabileceğini gösterir. Mesafelerin saniyenin küçücük bir kısmı içinde milyarlarca kat genişlediğini, neredeyse akıl almaz bir büyüme döneminden enflasyonun durmasıyla ortaya çıkan enerjiden bizzat maddenin yaratılmasına kadar bir süreci ifade ettiğini gözlemlemekteyiz. Bu süreç küçük yoğunluk dalgalanmalarından galaksilerin oluşumunun tohumlarını atmaktadır. Enflasyon bazı bölgelerin genişlemeyi bırakıp soğuyup yeni evrenler doğurabileceği, diğer bölgelerin ise çılgın genişlemenin potansiyel olarak sonsuza kadar devam edebileceği bir evreni akla getiriyor. Ebedi enflasyon, enflasyonun yerel olarak durup başka yerlerde devam edebileceğini ve potansiyel olarak çoklu evrene yol açabileceğini öne sürmektedir. Bu kavram daha felsefidir ve kesin bir matematiksel modelden yoksundur. Ancak sıklıkla sicim teorisinde tartışılmaktadır. Bu ebedi şişme, her biri kendi fiziksel sabitleri ve yasaları açısından benzersiz olan sonsuz evrenlerin yeşerdiği bir çoklu evrenin resmini çiziyor. Temel kuvvetler, temel parçacıkların kütlesi, genişleme hızı gibi her parametre değişebilir ve bu da sınırsız olasılıklar dizisine yol açabilir. Bu anlatı sadece kozmik tarihin bir anlatımı değil, aynı zamanda varoluşun doğası üzerine bir projeksiyondur. Bizi kozmoloji ve felsefenin temel soruları üzerinde düşünmeye zorluyor. Evrenin kökeni nedir? Uzay ve zamanın doğası nedir? Fizik yasaları nasıl ortaya çıkıyor? Ve belki de en ilgi çekici olanı, her birinin kendi hikayesi, kendi yasaları ve kendine özgü gerçeklik versiyonu olan sayısız başka evrenin olasılığına kapı açıyor. Kozmik şişme, düzlem sorunu ve evrenin homojenliği ile ilgilenir. Şişme döneminin tanımı, ölçek faktörünün üssel genişlemesiyle yapılır. Bu üssel büyüme, evreni başlangıcındaki eğriliğinden bağımsız olarak düz bir geometriye doğru sürükleyerek düzlem sorununu çözebilir. Erken evrendeki kuvvetlerin birleşmesi ve ardından simetri kırılması yoluyla farklılaşması, kozmolojinin merkezinde yer alır. Başlangıçta tek bir bileşik kuvvetin var olduğu teorileştirilmiştir. Evren soğudukça bu kuvvet bir dizi simetri kırılmasına maruz kaldı. Büyük birleşme çağında birleşik kuvvet, yerçekimi ve büyük birleşik kuvvete ayrıldı. Sembolik olarak bu, bir alan teorisindeki potansiyel V phi ile temsil edilir. Burada phi, Higgs mekanizması yoluyla bir vakum beklenti değeri elde eden ve parçacıklar için kütle oluşumuna yol açan bir alandır. Elektrozayıf dönemde ise büyük birleşik kuvvet ayrıca güçlü nükleer kuvvet ve elektrozayıf kuvvet olarak ikiye ayrıldı. Elektrozayıf simetri kırılmasında ise elektrozayıf kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve zayıf nükleer kuvvet olarak ikiye ayrılmıştır. De Sitter evreni pozitif bir kozmolojik sabit gamma tarafından dışında boş bir uzay zaman ile tanımlanan ve bu sayede üssel genişlemeye yol açan bir evrendir. Kozmolojik sabit tarafından hakim kılınan bir evren için Friedmann denklemi şekildeki gibi verilmiştir. De Sitter uzayı içinde yaşadığımız evren için iyi bir model temsili olmamaktadır. Zira boş olduğu gibi eksponansiyel genişlemektedir.
Gözlemlerimize göre evren madde içermektedir ve mikrodalga ard alanından ve hafif elementlerin miktarından çıkardığımıza göre geçmişte çok daha sıcak ve yoğundu. Boşlukta üstel genişleme ile karakterize edilen Desitter evreni, madde içeren ve çok daha sıcak ve daha yoğun bir durumdan evrimleşmiş olan evrenimizi modellemek için yetersiz kalmaktadır. Bu tutarsızlık madde ve radyasyonu açıklayabilecek modellere olan ihtiyacı vurgulamaktadır. Üstel bir genişleme dönemi olan enflasyon kavramı, homojenlik, izotropi ve düzlük dahil olmak üzere çeşitli bulmacaları çözer ve kozmik yapıyı tohumlayan kuantum dalgalanmalarının kökenini açıklar. Ancak enflasyon tek başına tekilliğin doğası veya başlangıç koşullarının seçimi gibi tüm kozmolojik soruları ele almaz. Bu senaryoda evren sonsuz sıcaklıkta ve ışının dolu bir tekillikte başlar. Genişlerken ışınım soğur ve yoğunluk aşağı iner. Zamanla ışınım enerji yoğunluğu maddeninkinden daha aşağı iner ve genişleme maddenin ağır bastığı şekli alır. Fakat ışınım kalıntısını mutlak sıfırdan 3 Kelvin yukarıda bir mikrodalga ard alan ışınımı halinde gözlüyoruz. Bu model başlangıç koşulları hakkında bir kuramı olmayan bütün kozmolojilerin ortak güçlüğüdür. Onun öngörü yapma kabiliyeti yoktur. Genel görelilik tekillikte geçerliliğini kaybettiği için büyük patlamadan her şey çıkabilir. Bu bağlamda şu soruları sorabiliriz. İlk sorumuz, evren neden homojen ve izotrop iken galaksi ve yıldızlar yerel bazda düzensizdir? İkinci sorumuz ise evren sonsuz genişleme ile tekrar çökme aşamasındaki ayrım çizgisine neden bu kadar yakındır? Bu çizgiye bu kadar yakın olmak için başlangıçta genişleme oranının hassas ayara sahip olması gerekmektedir. Eğer büyük patlamadan 1 saniye sonra genişleme oranı 10 üzeri 10'da 1 kadar küçük olsaydı, evren birkaç milyon yıl sonra tekrar geriye çökmüş olurdu. Eğer 10 üzeri 10'da 1 kadar büyük olsaydı, evren birkaç milyon yıl sonra Iraksayan genişleme yüzünden neredeyse boş kalırdı. Her iki durumda da yaşamın ortaya çıkması için süre yetmeyecekti. Bu nedenle antropik prensibe başvurmak veya evrenin neden böyle olduğu hakkında bazı fiziksel nedenler bulmak zorundayız. Sıcak büyük patlama modeli şunları açıklamaz. Evren yaklaşık olarak homojen ve izotropiktir. Fakat küçük pertürbasyonlar vardır. Bunlara sebep olan şey nedir? Evren tekrar geri çökmeyi önleyecek kadar hemen tam kritik hızla neden genişlemektedir? Evrenin koşulları uygun olan yerlerinde enflasyon denilen eksponansiyel genişleme evresi bulunmaktadır. Sıcak büyük patlama modeli, erken evrenin yüksek sıcaklığını ve yoğunluğunu açıklarken, evrenin neden hemen hemen homojen ve izotropik olmasına rağmen küçük dalgalanmalar sergilediğini ve neden neredeyse kritik oranda genişlediğini açıklamakta yetersiz kalıyor. Bu, yalnız o bölgenin büyüklüğünü 10 üzeri 30 veya daha fazla kere arttırmakla kalmayacak, o bölgeyi homojen ve izotrop halde ve tekrar çökmeyi önleyecek kritik hızla genişlemekte bırakacaktır. Enflasyonlu kozmolojinin açmazlarına değinecek olursak, yaşam ancak enflasyon olan bölgelerde gelişmiştir. Fakat evrenin şimdiki halini enflasyon tek başına açıklayamaz. Bunu evrenin şimdiki halini baz alıp zamanda geriye doğru giderek görebiliriz. Yeter madde miktarı varsa tekillik teoremleri geçmişte bir tekillik olduğunu gösterecektir. Büyük patlamadaki evrenin başlangıç koşullarını bu modelin başlangıç koşulları olarak seçebiliriz. Ancak içinde bulunduğumuz evrene gidebilecek başlangıç koşulları da gitmeyecek başlangıç koşulları da sonsuzdur. Bu nedenle birisinin ötekinden daha olası olduğu iddia edilemez. Kozmolojik sabiti olup da içinde madde alanları olmayan kütle çekim halinde sınır olmaması koşulu bizi kuantum kuramı limitleri altında öngörülebilen bir evrene götürmektedir. Enflasyon erken evrende hızlı üssel bir genişlemeye yol açan bir dönemi tanıtır. Bu genişlemeye bir skaler alan phi ile potansiyel ve Fi tarafından yönlendirilir. Fi'nin dinamikleri Klein-Gordon denklemiyle yönetilir. Burada noktalar kozmik zaman ile ilgili türevleri temsil eder. Enflasyon herhangi bir başlangıçtaki düzensizlikleri gözlemlenebilir ölçeklerin ötesine uzatarak birkaç kozmolojik bulmacayı çözer ve kozmik yapı oluşumunun başlangıç koşullarını fi'deki kuantum dalgalanmaları aracılığıyla belirler. Ancak kozmolojik sabiti atarak ve madde alanlarını işin içine katarak daha gerçekçi bir model oluşturabiliriz. Bu kütlesel skaler alanın potansiyeli etkin bir kozmolojik sabit gibi davranır. Bu modelin nasıl evrim göstereceğine bakacak olursak, de Sitter evreninin aksine bu devamlı bir şekilde eksponansiyel olarak genişlemeyecektir. Skaler alan V potansiyelinin tepesinden aşağı minimum değere inecektir. Skaler alan belli bir mertebeye inince salınım başlayacaktır. Genellikle bu skaler alanın salınımlarındaki enerjinin diğer parçacık çiftlerine dönüşeceği ve evreni ıslayacağı kabul edilir. Büyük bir faktörle oluşan eksponansiyel genişleme
evreni neredeyse kritik genişleme hızı ile bırakırdı. Yani sınır olmaması önerisi, şimdi evrenin kritik genişleme hızına niçin bu kadar yakın olduğunu açıklayabilir. Bunların evrenin homojenliği ve izotropluğu hakkında ne öngördüğünü açıklamak için küresel harmonikler cinsinden seri açılımlarının elde edilmesi gerekmektedir. 3 cins küresel harmonik bulunur. Tensör harmonikler genişleyen evrende kütle çekimsel dalgalara karşılık gelir. Vektör harmonikler ve skaler harmonikler. Skaler harmonikler yoğunluk tedirgemelerine karşılık gelir. Sınır olmaması koşulu tedirgeme dalga fonksiyonunun başlangıç koşullarını bulmak için kullanılır. Kuantum alan denklemleri küçük fakat hafifçe bozulmuş bir 3 küre için çözülür. Bu tedirgeme dalga fonksiyonu eksponansiyel genişleme evresinde verilir. Sonra Schrödinger dalga denklemi kullanılarak bunun evrimi bulunur. Kütle çekimsel dalgaların frekansındaki bir harmonik salıncı taban durum dalga fonksiyonudur. Evren genişlerken frekansı azalacaktır. Eksponansiyel genişleme döneminin sonundan itibaren genişleme hızı modun frekansından daha hızlı düşer. Diğer bir ifadeyle bir gözlemcinin olay ufku genişleme hızının tersi modun dalga boyundan daha hızlı artar. Böylece dalga boyu enflasyon periyodunda ufuktan daha uzun olur ve daha sonra ufuk içine döner. Dalga fonksiyonu bu yüzden donduğu zamanki taban durumda değil, oldukça uyarılmış bir duruma tekabül eder. Kütle çekim dalgası modlarının bu kuantum uyarımları mikrodalga ard alandaki genişliği dalga fonksiyonu donduğu zamanki genişleme hızına eşit olan açısal dalgalanmalar oluşturur. Kütle çekimsel dalga tensörünün harmonikleri dalga fonksiyonunun donma zamanındaki yoğunluk üzerinde bir üst limiti verir. Gözlemlerin duyarlılığı içinde açısal ölçekli dalgalanmaların spektrumunun hemen hemen ölçekten bağımsız olması öngörüsü uyumludur. Yoğunluk tedirgemelerinin büyüklüğü tam galaksi ve yıldızların oluşumunu açıklamaya yetecek şekildedir. Böylece sınır olmaması koşulu homojen olmayan madde dahil bütün evrenin yapısını açıklayabilir. Kozmolojik olay ufku ile ilgili yapısal entropiye gelirsek bunu gözlemleyebilir miyiz? Galaksi ve yıldız gibi nesneler ortaya kuantum dalgalanmalarından çıkmış olsalar bile bunlar klasik mekanikte irdelen cisimler kapsamında değerlendirilebilirler. Eğer evrene belirli bir zamanda onun tümünü kapsayan uzaysal bir yüzeyinden bakılırsa W dalga fonksiyonu ile belirlenen tek bir kuantum durumundadır. Ancak biz E'nin yarısından fazlasını göremeyiz ve geçmiş ışık konumuzun dışında evrenin nasıl olduğunu tamamen bilgimiz dışında kalır. Bu demektir ki gözlemlerimizin ihtimalini hesaplarken E'nin göremediğimiz kısmındaki bütün ihtimalleri toplamalıyız. Toplamanın etkisi gözlemleyebildiğimiz evreni tek bir kuantum durumundan çıkarıp karışım durumu denilen farklı olasılıkların istatistiksel topluluğu haline getirmektedir. Evren durumunda onun dışında kalan bir sistem yoktur. Fakat evrenin klasik bir sistem gibi davrandığını gözlemlememizin nedeni evrenin sadece belirli bir kısmını görebilmemizdir. Sınır olmaması hipotezi evrenin uzaysal olarak kapalı olduğunu içerir. Kapalı bir evren bir gözlemciyi bir bütün evreni görmeden önce tekrar çöker. Böyle bir evrenin entropisinin maksimum genişleme zamanında olay ufkunun alanının 1/4'üne eşit olduğu gösterilmiştir. Fiziksel alanların uyduğu yerel yasalar zamana göre simetriktir. Bunlar CPT değişmezdir. C burada yükü, P parçacığı, T de zamanı göstermektedir. Böylece geçmiş ve gelecek arasındaki fark evrenin sınır koşullarından gelmelidir. Evrenin uzaysal olarak kapalı olduğunu, bir maksimum büyüklüğe gelene kadar genişleyeceğini ve sonra tekrar çökeceğini varsayalım. Evrenin başlangıcı çok düzgün ve düzenlidir. Ancak tekrar çöktüğü zaman çok karmaşık ve düzensiz olacaktır. Düzenli olandan daha çok düzensizlik olduğu için başlangıç durumunun çok hassas olarak seçilmiş olması gerekir. Bu nedenlerle zamanın iki ucunda farklı sınır koşulları mevcuttur. Weyl tensörü zamanın bir ucunda geçerlidir. Fakat diğer ucunda değildir. Weyl tensörü uzay zaman eğriliğinin Einstein denklemleri aracılığıyla madde tarafından yerel olarak belirlenemeyen kısmıdır. Bu düzenli olan erken dönemde oldukça küçüktür. Fakat çöken evrende çok büyüktür. Bu öneri zamanın iki ucunun birbirinden ayrılmasını ve zaman okunu ispatlar. Zamanın simetrisi kırılır. Genişleyen ve tekrar dağılan çözüm durumunda tedirgemeler önemli bir sönümleme olmadan çok büyük değerlere ulaşır. Zamanın iki ucu arasındaki farkı oluşturan etmen budur. Bir uçta evren çok düzgün,
ve Weyl tensörü de aşırı küçük ancak belirsizlik ilkesi uyarıcında sıfır değildir. Daha sonra galaksiler gibi cisimler şeklinde büyüyen küçük tedirgemeler oluşmuştur. Bu durumuna zıt olarak evren zamanın diğer ucunda tipik olarak gayet büyük bir Weyl tensörü ile gayet kaotik olacaktır. Kütle çekim uzay zamanın başlangıcı ve bir de sonu olacak şekilde büker. Kütle çekim ve termodinamik arasında derin bir bağlantı vardır. Bu kütle çekimin üzerine etki yapacağı manifoldun topolojisini belirlemesindendir. Uzay zamanın pozitif eğriliği, klasik genel göreliliğin geçerliliğini kaybettiği tekillikler meydana getirir. Kuantum genel göreliliği ve evrenin sınırlarının olmadığı hipotezi, gözlemlediğimize benzer bir evren öngörür. Mikrodalga ardalanında gözlemlenen dalgalanma spektrumunu bile doğrulukla öngörür. Uzay zamanın tamamını kara delikler ve kozmolojik olay ufukları dolayısıyla göremeyeceğimiz için gözlemlerimiz tek bir durum yerine bir kuantum durumları bütünüyle belirlenir. Buna ek olarak bir öngörülememe getirse de evrenin neden klasik olarak göründüğünü açıklar. Sınırsızlık hipotezi ve kuantum kozmolojisi evrenin başlangıç koşullarına dair içgörüler sunarak zamanda sonlu fakat sınırları olmayan bir evren öngörmektedir. Bu yaklaşım evrenin yapısını ve dalgalanmaların spektrumu hakkında tahminlere yol açarak kuantum mekaniğini kozmolojiye bağlamanın bir yolunu sunuyor. Hartle ve Hawking tarafından öne sürülen sınır yok hipotezi, evrenin tekli sınırlara gerek kalmadan kuantum mekaniksel olarak tanımlanabileceğini öne sürer. Bu kavram sıkça evrenin belirli bir konfigürasyonu için genlik, kuantum yerçekimi yol integrali formülasyonu aracılığıyla elde edilir. Bu formülasyon, zamanın başlangıcındaki tekillikten kaçınarak evrenin hiçlikten tünel kazarak var olmasına yol açan bir resme yol açar. Entropi ve uzay zamanın termodinamik özelliklerinin tartışılması, zamanın doğası, zamanın yönlülüğü, zaman oku ve yerçekimi ile termodinamik arasındaki bağlantı hakkındaki temel soruları ele almaktadır. Bu, evrenin başlangıcındaki düşük entropi ve zaman içinde artan entropi bulmacasıyla bağlantılıdır. Bu evrenin evrimini ve karmaşık yapıların ortaya çıkışını anlamak için çok önemlidir. Enflasyon teorisi tek düzelik, düzlük ve kritik genişleme oranı bilmecelerini çözen bir üstel genişleme dönemi önermektedir. Bu paradigma değişimi kozmik yapıyı oluşturan kuantum dalgalanmalarının doğuşuna değinirken evrenin evrimi için kapsamlı bir anlatı sunma konusundaki sınırlamaları da kabul ediyor. Enflasyon sırasında kuantum dalgalanmaları makroskopik ölçeklere uzatılır ve kozmik yapıya tohum saçılır. Bu dalgalanmaların güç spektrumu şekildeki gibi verilmiştir. Kuantum alemine girişmek, evrenin başlangıç koşulları için kavramsal bir çerçeve sunar ve sonlu ama sınırsız bir kozmosu ima eder. Bu, kuantum mekaniğini kozmolojik içgörülerle birleştiren bir öneridir. Bu perspektif madde alanlarıyla bütünleştiğinde kozmik genişleme ve yapı oluşumuna ilişkin daha incelikli bir anlayış sağlayan kozmolojik bir sabitin hakim olduğu erken dönem evrenin manzarasını aydınlatıyor. De Sitter evreninden enflasyonist kozmolojinin karmaşıklıklarına ve kuantum dalgalanmalarına kadar olan yolculuk, teorik varsayımlar ile ampirik kanıtlar arasındaki canlı diyaloğun altını çiziyor. Her biri evrenin büyüklüğünü ve inceliklerini anlamamıza katkıda bulunan genel görelilik, kuantum mekaniği ve termodinamiğin iptikleriyle karmaşık bir şekilde örülmüş bir kozmosu ortaya koyuyor. Keşiflerin uçurumunda dururken evrenin tek biçimliliğini, onun ince ayarlı genişlemesini ve yaşama olanak sağlayan koşulları açıklamanın zorlukları, daha derin içgörüler vaadiyle bizi çağırıyor. Yıldızların ışığı ve büyük patlamanın yankıların rehberliğinde evrendeki yolculuğumuz, evrenin dokusunu ortaya çıkarmaya devam ediyor. İnsanlığın en derin ve en kalıcı çabalarından biri olmaya devam eden bir arayışa bizi yönlendiriyor. Bu sembolik temsiller, De Sitter modeli kapsamında evrenin hızlandırılmış genişlemesinden, sıcak büyük patlamanın erken durumla ilişkin açıklamasına, enflasyonist paradigmanın kozmolojik bulmacalara çözümüne ve sınır tanımayan hipotezin, kuantum kütle çekimsel yaklaşımına kadar modern kozmolojinin temel teorilerini özetlemektedir. Her teorinin matematiksel çerçevesi yalnızca evrenin işleyişine dair anlayışımızı geliştirmekle kalmıyor, aynı zamanda kozmik ölçekteki fizik ile madde, uzay ve zamanı yöneten temel yasalar arasındaki derin bağlantıların altını çiziyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.